Li mîhwerê Başî ku li gundê Kanonê operasyoneka leşkerî hate encamdan ji layê çekdarên Heşda Niştîmanî ve û bi harîkariya rahênerên Emrîkî û palpiştiya hêzên pêşmergeyî û firokên hevpeymanan. Ev operasyone bo mawê çend demjimêra dom kir û derencamda yek kuştî û pênc birîndar ji Heşda Niştîmanî hebûyne. احنا طلعنا اليوم عملية من الحشد الوطني. Evro em bi operasyoneka Heşda Wetenî rabûyn. Hêzeka serbazan berew gundê Kanûnê ve bi rê keftin. Ev e operasyoneka lawazkirina DAIŞ'ê ye. Me hejmarek ji wan a kuşt bi piştevaniya birayên me yên pêşmerge. پێی ئەوترێ کانولا. ئەو برادەرانە لە سەعات چواری بەرەبەیان ئامادە بوون و ئێمەی پێشمەرگەکانی لیوای عەف بە تایبەتی لەسەر چیای بەعشیقە بە ئەسناد هەم ئەسنادی هاوان و هەم دۆشکا و تێگەی چەکە قورسەکان پشتیوانیمان کردن و هەم لە مدەهەمەکەشا ئێمە تێگەی لە خەتی دووەما پشتیوانی ئەوانمان کرد، بەڵام بەداخەوە برادەرانی عەشدی وەتەنی نەیانتوانی سەرکەوتن بەدەست بێنن و ئەو گوندە بگرن. Ew efserên serkêşiya evê operasyonê dikir wesa bo Dengê Emerîka radigehînin ku ev core taqîkirinek bo bi Heşda Niştîmanî hatiye kirin. Da ku pitir şaraza bin di comocolên leşkerî de. Hêz û rawêjkarên serbazî yên welatê Tirkiye bi serperiştiya hêzên hevpeymana hatine meşq û rahênan kirin. Ewa ku ev re hate kirin teqrîben hereketek bî bû şarazabîn çûnyetiya ewê fêrbîna fêrbîna evan rahênera li ser meşq û rahênana çek û teknolojiya nû ya serbazî û çawa dikarin Di warê praktîkî de cîbicî bikin û bişên erde hereketê bikin, çawa bişên ciyekî bigirin, çawa bişên biparêzin. Ilmen ennehu kane wacibna huve el-îgara ala. Bo zanîn erkê me hêrîşkirin bû bi ser armancekê. Ev kurtehêrîş mana wê kuştin yan têkşikanandina alav û çekan bû û dema wê ji du ta çar demjimêra bû. Piştî têkşikanandina hêza DAIŞ'ê biryara vekişandinê hate dan. Ev e bo cara duwê ye Heşda Niştîmanî operasyonên leşkerî encam ded bi palpiştiya firokên hevpeymanan û hêzên pêşmergeyî. Lewma yekem operasyon li mîhwerê Neweran hate kirin û di encam de gundê Neweran hat kontrolkirin û dîvda Heşda Niştîmanî xwe vekêşa. Her wekî evê sînaryoyê li mîhwerê Başîkê û li gundê Kanonê hate encamdan. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil Mîhwerê Başîkê.